Assalamualaikum ya, di mana letak keharaman game chip domino dan game pap leumo? Apa dalilnya? Hai PUBG, nyang mangat takheun kon pap leumo. Meunyoe neulakée dali, meunyoe neulakée beuleungkap, dub beurangkadup neulakée na. Meunoe jih mantong, ho rot hareuem. Meunyoe teujadi judi nyan resmi hareuem. Man game PUBG nyang hana taruhan. Muprang, game muprang nyan. Sibok uroe malam. Tanyoe ban tateumé lam keudè, nueb, nueb, nueb ikheun, tapike peue ka tacrue. Tapike tanyoe putra masalah peue, rhot tangieng hana goe, rhot teupeu putra yue nueb. Rupa jih teungoh inueb droe. Kana kupeugah ilôn, nyan teungku nyan ka ilha pura. Muprang lam HP, maté i luwa. Nyo, muprang lam HP, maté i luwa. Nyang leumoh-leumoh jantong, nyang keuh treun kapai, treun moto, ubé ukuran saboh sarimi. Jak ju plueng ju cok sarimi, pajoh-pajoh sarimi nyan. Hana jeuet teubiet-teubiet bukan? Nampak dah. Nyan ban geuthon, kan tapakat muprang biet-biet, lam game yoi. Lam game muprang ya, boh peue agam leubeh bak bencong. Agam tu. Nyan bak peugah muprang gagah kali. Ha? Hana teubiet-teubiet jih maté ngon, ju-ju maté ngon. Ha. Duek inan babah thot. Hana teubiet-teubiet. Dari Maghrib inueb, lheueh suboh ka lheueh beudôh. Ha, jingok lé na. Ha, teubiet lé siat nyang mita lé aqua. Tamong lé u dalam. Ha, nyang keu nyang buet. Ah, watée maté, maté lapé, tapi ah watée peurasaan biet-biet. Ha, begitu kena, ya Allah, kabeh. Ha, nyan leumoh laju pucak, intan ka nyoe keudeh maté. Mah hana pungo. Nyan ka anggo, nyan ka mulai kelainan jiwa. Hanjeuet. Wal asri innal insana lafi khusri. Ureuëng nyang boh-boh umu hana geupaké bak ibadat, hareuem. Uroe kiamat, geutuntut umu nyan lé Allah Taala, meunyo han ék tatanggong jaweueb, lafi khusrin, nuraka pajoh. Paleng kureueng, até geukheun nuraka pajoh, tamong nuraka na teubiet lom memang. Tapi nyang gét bék tamong meukeupot. Ha, sabab kuci tamong lé, meunyo seuuem peuteubiet lom, han jiteubiet. Ha, hana teubiet-teubiet tamong lé, gata geupeuteubiet lé Allah Taala. Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah. Allah telah melarang, jangan engkau gunakan nikmat pada tempat yang terlarang. Kalau kamu beriman, tapi mempergunakan nikmat pada tempat yang terlarang, kamu telah melawan Allah. Jibril telah berpesan pada Rasulullah, "Fawailul lilladzina amanu billah," orang yang beriman dengan Allah, "wa lam yuqda biqadaillah," maka wailullah tempat yang layak baginya. Orang beriman tidak menjalankan perintah Allah, teungoh uroe kiamat, geusiksa dalam neraka wailun. Jeuet nyan keu dali lé untuk malam nyan? Jeuet, nyan jeuet teungoh tapike lom. Assalamualaikum ya, saya ingin tanyakan mengenai bila seorang perempuan hamil di luar nikah ataupun dia nikah di usia janin di dalam 6 bulan. Apakah anak yang lahir nanti mendapatkan pusaka daripada ortunya? Tidak. Kenapa? Tidak sebut nasab. Ha, awai kejadian musibah, ha? Ha, na sidroe ureueng inong hamil di luar nikah, lheueh nyan geumeunikah treuk. Ha, sedangkan watée gobnyan meunikah, aneuk di luwa, aneuk nyang na dalam, aneuk janin nyang na dalam rahim gobnyan usia jih ka 6 buleuen. Jangankan bayi nyan ka 6 buleuen. 4 buleuen pih. Hanjeuet cit. Man barô 2 buleuen mumè. Siuroe teungoh pih hanjeuet. Hanjeuet. Putra hanjeuet. Aneuk nyan kan hanjeuet nikah. Hanjeuet keu seubut nasab. Meunyoe inong hana wali di, meunyoe agam han sah icok pusaka. Nikah sah. Nikah di ureueng nyang mumè di luwa nikah, ék jeuet geumeunikah dan masa mumè. Rahim han geubi meunikah meunyoe teungoh mumè, meunyoe mumè dalam nikah haleue. Tapi meunyoe mumè di luwa nikah, rahim ureueng inong nyan hana horeumat. Hana geuhoreumat dalam agama. Jeuet geumeunikah lagèe nyan. Mumè luwa nikah, imat nikah, imat. Man teungoh mumè, adak mumè pih hana geukira. Hana geukira deungon terhormat. Ka lahé aneuk nyan dan mai meunikah teungoh mumè nyan, teungoh mumè keu aneuk nyan. Nyan aneuk nyan na yah hai? Hana. Man ihôi yah lawét nyoe soe? Nyan kon yah jih, lakoe mai. Nyan ayah hai. Ha, hanjeuet. Tapi nyang gèt bèk tapeunikah. Ureueng inong nyang mumè luwa nikah, nyang gèt bèk ilèe geumeunikah. Pakon gèt bèk ilèe geumeunikah? Karena dawa ureueng singoh. Nyan watèe lahé singoh, jak mita teumpat musom-musom. Hana ureueng nyang beurani mengakui ini dia anak salah. Dan ureueng inong nyang mumè luwa nikah, na nikmat nyang geucabut lé Allah Taala luar biasa. Ureueng inong meunyoe teukeudi ureueng inong hamil dalam nikah, nyan kok jrang. Na mubu hai geupajoh, meulakoe lé hai geujoh. Lakoe geuh hanjeuet tau. Pakon? Hana geutu'oh bèk lakoe. Na cupo meunan. Ha, kan hai taeu lakoe, asai toe ngon lakoe meulo'ok-lo'ok. Na ureueng inong na lagèe nyan peunyakét geuh, peurasaan 'oh watèe gobnyan teungoh meungandong, tapi meunyoe meungandong dalam nikah. Ngon gara-gara na seubut nikah, sah nikah, meungandong treuk, nyan sakét meusaboh nyan. Tapi meunyoe ureueng inong nyang mumè di luwa nikah, sapeue hana geurasa. Asai main boli. Jeuet dong kiper. Asai sipak bola. Dan ék itom hana hi mumè. Allah mencabut yang namanya kehormatan, kemuliaan nyang geujok lé Allah ngon sabab meungandong. Pakon hana geupeusakét? Ureueng nyang mumè lam nikah pakon sakét? Geuneuk peuamphon desya lé Allah. Ureueng inong nyang mumè luwa nikah, gobnyan bisa menyembunyikan. Ka 7 buleuen, hana hi lom gobnyan mumè. Nyan teungku na rahsia nyang hana tatupat, nyang hana tatu'oh lé geutanyoe. Ya. Teukeudi geupeunikah, leubeh gèt bèk. Pakon? Takot-takot syubhat nasab. Nah, watèe musom-musom singoh nyan ka hana soe tanggong jaweueb lé. إن الله وملائكته يصلون.